Ho un discorso che poi terrò in italiano, però in questo momento mi sento veramente molto umile di fronte a tutti questi giganti. Una cosa in italiano. Nelle mie vene scorre sangue italiano, mia madre è calabrese. Mi sono ispirato a Visconti, De Sica, Fellini, Coppola, De Palma, ho recitato con Alberto Sordi, Giancarlo Giannini, Lina Wertmüller, Carlo Lizzani, Renzo Martinelli, Sofia Loren, Pupi Avati, Al Pacino, Robert De Niro e molti altri mostri sacri del cinema italiano. Sono quindi orgoglioso di essere italiano. È un onore per me ricevere questo premio che dedico con orgoglio a tutti gli abruzzesi. Negli Stati Uniti, insieme ai miei amici Joe Pesci, Joe Julian e anche Vittorio Spillante e all'ufficiale della Guardia di Finanza Aurelio Soldano, stiamo raccogliendo fondi a favore dell'Abruzzo che verranno devoluti in primis alle famiglie più bisognose. Voglio ringraziare pubblicamente tutti coloro che abbiano contribuito a questo splendido gesto d'amore. E in segno di riconoscenza ed amore verso il pubblico italiano, vi presento la scena del grande balcone del Cyrano de Bergerac. Cyrano è vissuto realmente e ha scritto la prima storia fantastica. È vero? Cyrano de Bergerac. How do you say he's in his love poem, huh? Nella sua poesia d'amore. Per favore. La pubblica. Ah, la pubblica. Cyrano. Poetry is words. A game of words. And love is too stark a force to tolerate such tinkerings. A moment comes, and God help those for whom it never comes, when love of such nobility possesses this shaking frame that even the sweetest word, the ultimate honey, stings like vinegar, strikes like a blow, punctures like thorns. But if that moment should come for us, in that most precious instant, I shall take all words that ever were, or word, or could or couldn't be, and in mad armfuls, not bouquets, I'll smother you in them. Oh, God, how I love you! I choke with love. I stumble in madness, tread a fiery region where reason is consumed. I love you beyond the limits that love sets herself. I love, love. Your name, Roxana, swings like a brazen bell, telling itself, Roxana! Roxana, in my own heart's belfry, and I tremble. Roxana, Roxana, with each bronze, gold, silver reverberation. Listen. Do you see this? Feel it. Understand. Do you sense my heart? Right.
you in this intense stillness whose perfumed velvet laps us close. This night I speak, you listen. Never in my most reckless, unreasonable dream have I hoped for this. Now I can gladly die, knowing it is my words that make you tremble in the blue shadows of the trees. For it is true, you do tremble, like a leaf among the leaves, yes. And the passion of that trembling seeks me now, feeling its way along the jasmine bough. Grazie.